Tripura hasteni mangpili belai kheno uanajak, tini kwrak salo belai kheno uanama singcha khlaiwi Tripura hasteni rwchap kwrwng Gautam Debbarma Bharatiya Janata Party bana romnani nangkha dophani samung khlainani hinwi. Obo tabuk lukurokni thani swngmung kotor achaijak, belai kheno uanama singcha mangpili kasawi phaikha Tripura hasteni rwchap kwrwng Gautam Debbarma Bharatiya Janata Party roma bai, hai khe ba bana roma bai tabuk joto tongkosong tongnai lukurok belai kheno uana laijak. Tamo kok saka khwnai naidi, DD report, Nokbar News. সবাই যাও, সবাই, সুমিত দা, সবাই। আচ্ছা, যারা গলার ভিতরে আছে, তারা সামনে। সবাই যান। भारत माता की! भारत माता की! भारत माता की! বিজেপি জিন্দাবাদ! বিজেপি জিন্দাবাদ! বিজেপি জিন্দাবাদ! নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Tipra Motha TSP yakarwi phainai khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha TSP yakarwi phainai khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। भारत माता की जय। বিজেপি জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। নীতিন নবীন জিন্দাবাদ। নীতিন নবীন জিন্দাবাদ। প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। তিপ্রা মথা থেকে প্রায় 22 জন যারা যুবকরা আপনারা দেখতেছেন, তারপরে গৌতম দেববর্মা যিনি আর্টিস্ট, সিঙ্গার, আর ব্রজগোপাল যিনি টিএসপির অর্গানাইজিং সেক্রেটারি। তিপ্রা মথা থেকে 22 জন, 22 থেকে। এই যে আমার একটু, আচ্ছা, আমার একটু, আমি বলতেছি। যার নেতৃত্বে আইছে। আমি দিতেছি, নাম দিতেছি। আমার একটু, এ তো আমাদের পার্টিতে অনেক দিন হয়ে গেছে, জয়েন করছে। এর মাধ্যমে আইছে। আবার একটু ঘুরে দাও। আচ্ছা, একটু ফ্ল্যাগটা ধরাই বাবা। ফ্ল্যাগটা ধরো একটু। ফ্ল্যাগটা ধরাই বাবা, ধরাই বাবা। আচ্ছা। সবাই উঠেন, সবাই উঠেন। তুই আসলি। তিপ্রা মথা 22, 22। তিপ্রা মথা থেকে 24। 24। আর বাকি টিএসপি। টিএসপি। Total 28। Total 28 তো? হ্যাঁ? টোটাল 28। আমি ব্রিফ করে দিতেছি। সবাই ধরেন ফ্ল্যাগটা। সবাই। বলো। भारत माता की! भारत माता की! भारत माता की! নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। টিএসপি yakarwi phainai khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TSP Tipra Motha yakarwi phainai khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha TSP yakarwi phainai khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। টোটাল আজকে আমাদের দলে সামিল হয়েছে 26 জন। এখন অবধি যে রিপোর্টটা এসেছে 26 জন, তার মধ্যে তিপ্রা মথা থেকে 22 জন যুবক এবং যিনি গৌতম দেববর্মা, উনি আর্টিস্ট আমাদের জনজাতি সমাজের, আর টিএসপি মানে তিপ্রাল্যান্ড স্টেট পার্টি, আমি একটু আগে যেটা আপনাদের সামনে ব্যাখ্যা করলাম, যেটা তিপ্রা মথা হওয়ার আগে যে দলটা 2021-এ এই সিম্বলে বা এই পার্টির নামে বা এই রেজিস্টারে ওনারা প্রতিদ্বন্দ্বী করেছিলেন। তো এই ব্রজগোপাল দেববর্মা, যিনি organising secretary Tipraland state party, এবং আজকে তিপ্রা মথার যিনি, যারা যুবকরা 22 জন আমাদের দলে এসেছেন, আমাদের বুথ সভাপতি 45 কমলপুরের যিনি নিরঞ্জন দেববর্মা, ওনার নেতৃত্বে এই 22 জন যে যুবক তিপ্রা মথা দল ত্যাগ করে আজকে আমাদের দলে সামিল হয়েছেন এবং যারা জয়েন করেছেন আমি তাদেরকে স্বাগত জানাই আমাদের ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ থেকে। তার সঙ্গে যারা আজকে আমাদের দলে সামিল হয়েছেন, কি কারণে হয়েছেন এবং তাদের মনের কথা অবশ্যই আপনাদের সঙ্গে ওনারা শেয়ার করবেন। মোট 26 জন, 22 জন আর 7 জন। 22, 28 জন, 28 জন, সরি, 28 জন, 28 জন। 22 আর 4, 24। 24 জন। 22 আর 26, 28, 28। 22 আর 26 জন। 4 আর 7, 26, 26, সরি, 26। 26, 26। সবাইকে ধন্যবাদ যারা এখানে এসেছেন। অ্যাকচুয়ালি আমার নাম ব্রজগোপাল দেববর্মা, আমি এক্স টিএসপি এর অর্গানাইজিং সেক্রেটারি ছিলাম। অ্যাকচুয়ালি দেখতে পেয়েছি একটা বাস্তবের সাথে যেগুলো চলছে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে, বাস্তবের সাথে কোনোটাই মিল নেই। যে যেটাই বলে পার্টি করছেন, কিন্তু বাস্তবের সাথে কোনোটাই মিল দেখতে পাচ্ছি না। সেই কারণে যেহেতু সবাই জয়েন্টলি কাজ করছে, মথা বলুন, টিএসপি বলুন বা আপনার আইপিএফটি বলুন, সবাই জয়েন্টলি যেহেতু কাজ করছে ডেভেলপমেন্টের জন্য, আমরা সেই কারণে ডাইরেক্টলি কাজ করাটাই ভালো বলে মনে করলাম। সেই কারণে আমরা আজকে বিজেপি পার্টিতে জয়েন করেছি। ধন্যবাদ। Hambai, khulumbai kha jotono no. Belai belai kheno hambai maya pharo tini chini Narendra Modi ji ni samung naharmung tai chini Tripura hasteni tini chini Sir Bipin Debbarma bo je General Secretary, bono naharwi bini kok rok tai bini samung rok nugwi tini ang hapkha. Hapmani bisingo bwkhao samung tangnani, chini borok dophani bagwi samung tangnani, chini Tiprasa rokni bagwi samung tangnani bagwi tini o jaga joining ma rwkha. Nainani chwng pal baksa khe bahai khe chini hastero teibo chwngsacha sabka saath sabka bikas ni je kok mong bai je swmai tanglaiwi je samung tangjagwi tongmani obono kaham khlaiwi saimanani teibo tanglainani bagwino ang o jaga phaikha. Chwng jotono saiman tongo, 5 bosoro ang belai kheno asa khlaimani. Chini Tripura tabuk je samung tang tongnai rok tabuk Tipraland sannai kwrwi kha, Greater Tipraland sannai bo kwrwi kha. Hwnkhe kwbangma commitment, no compromise phaikha, last fight phaikha, omo hai khe phaino phaino chini Khumulwng eba ADC o chini Tiprasa rokni unnoyonni bagwi jebabe 5ta bosor chwng nukha, bwswk jora twi develop wngkha, abo bo jotono sai mano. Hwnkhe kunu phano aro bo tangya, yang bo tangya, kok simi banglai tongo sak bai sak. Hwnkhe aborokno nugwi kha belai kheno baijak, kha khamjak. Hwnkhe teibo kaham khlaiwi chwng bahai khe pal baksa khe, jehetu tabuk thansa khe se samung khai tongo, ba chwng direct no Tipra Motha tongwi ba tamo, Tipraland tongwi ba tamo, jotono alliance khe direct BJP habwi samung khaimani jotono se best. Obono ang bo koinai je rangchakni takhuk tei bukhuk song kha khamwi tongnai ba ha dophani bagwi samung tangnai tei kaham khlaiwi je uansuk kha hwnkhe ba, hamjagwi tong hwnkhe ba jotono phai direct chwng BJP ni je Sabka Saath Sabka Vikas aboni jotono office ni thai belai kheno hamnai hamkuknai hinwi uansugwi phai wngna phai hambai. কারোর কোনো যদি কোয়েশ্চেন থাকে? এটা ককবরকে আপনি করেন। Tini norok joto nukbaikha, puilano chini hasteni lukurokno je tinini sal kwthar sal, chini Dol Purnima, o Dol Purnimani bagwi hasteni joto lukurokno ani ma pha, ani sak chalai, ani angkoyok, ani hana jotono, jotono o Dol Purnimani kha kaham tei ani hamjakmung yapharo. Khajang tabuk tei bukhuk song, norok nukjak khna tini Bharatiya Janata Party State Office o chini oro ang bai baksa tongwi tongo tabuk chini state ni media in charge Borom Gwnang Sumit Sarkar ji, tei o jaga ani loge chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta chini Bapi Rupini, tei oro tabuk norok nukha na jara tini chini party o TSP othoba Tipraland State Party tei Tipra Mothani jara supporter rok, tini Bharatiya Janata Party ni banner rom phaikha. Bono ang puilano mane Bharatiya Janata Party ni wngwi tei ani byaktigoto hoite ang bono kha kaham, ani kha kaham tei bono ang hamsogo. To omono borokni je uansukmani Narendra Modi ji ebong Manik Saha ji ni netritwe o tabuk chini rajyo double engine ni sorkar jebhabe samung khlai tongo, agami o 2026 o bo je chini o ADC o bahai khe chwng triple engine ni sorkar swnamwi je sabka saath sabka bikas ni madhyome bahai khe chwng unnoyon twlang manai, bahai khe development twlang manai, borok abono uansugwi tini Bharatiya Janata Party o borok samil wng phaikha. Aboni pasapasi tabuk norok nukha je borok kok sai khwnarmani chini dago rok kok sai khwnarkha. Jara kwbangma jati dophani kok sawi nai, bahut kok sakha, bahut kok rikha, kaisa phano 5 bosor kuno ta khlaijak liya. Abono nasigwino borok tabuk Bharatiya Janata Party no ekmatro bikolpo party, je Tiprasa rok wngthok, Tripura rajyoni jati jonojati jotoni bagwi jodi development khaimani hwnkhe ekmatro Bharatiya Janata Party. Aboni bagwi chwng hasteni joto lukurokno ang koboknai je dal bidal dol khlaiya karwi, lama koroya karwi Bharatiya Janata Party o jotono phainani bagwi ang koboknai. BJP ni Modi Manik Saha ni sorkar, o sorkar wngkha jonokalyanmukhi ni sorkar. O sorkar kuno jatigoto bedabed kwrwi, kuno dhormiyogoto bhabe bedabed kwrwi, o sorkar jotono naharo, jotoni bagwi no uansugo, aboni bagwi chwng o ADC o BJP sorkar tubuna nangnai, nang abo se kok sawi ang kok. Prai 26 voter, tini Tipraland, jara mane Tipra Mothani prai 22 voter, tei oro social artist, mane jeta chwng artist ni semani da botono jotono sinibai no tono, singer, tarpore chini Tipraland State Party, Braja Gopal je organizing secretary, Tipraland State Party ni, obo khe total prai 26 voter tini borok Bharatiya Janata Party o samil khlaikha. Aboni pasapasi teibo borokni madhyome agami dino borok joining khlai rinai, abo kok wngnai. ধন্যবাদ সবাইকে। সবাইকে নমস্কার। প্রথমেই আজকে এই পবিত্র দোল পূর্ণিমা উপলক্ষে সমস্ত রাজ্যবাসীকে এবং সাংবাদিক বন্ধুদেরকে আমার তরফ থেকে এবং ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ থেকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। বিশেষ করে আজকে আমাদের যে জয়েনিং সব প্রোগ্রাম, এই জয়েনিং প্রোগ্রামে উপস্থিত আমার সাথে আমাদের প্রদেশের media in charge আমাদের সুনীত দা এবং আপনারা যারা সাংবাদিক বন্ধুদেরকে অনেক ধন্যবাদ জানাই যে অল্প সময়ের মধ্যেও আপনারা সাড়া দিয়ে আসার জন্য। আজকের যে মূলত জয়েনিং, সেটা হচ্ছে তিপ্রা মথা এবং টিএসপি এবং যারা সোশ্যাল, যে বিশেষ আমাদের জনজাতি সমাজে আর্টিস্ট, যেমন বাপি রূপিণী, আমাদের বাপি রূপিণীর নেতৃত্বে প্রায় 24 ভোটার আজকে ওনারা আমাদের দলে সামিল হচ্ছেন। তার মধ্যে ব্রজগোপাল দেববর্মা, যিনি organising general secretary TSP, TSP যখন তিপ্রা মথা হওয়ার আগে এই পার্টির নামেই কিন্তু তারা ইলেকশনে কন্টেস্ট করেছিল গত 2021-এর যে স্বশাসিত জেলা পরিষদের নির্বাচনে। এখনো বর্তমানে সম্ভবত এই টিএসপির নামেই ওনারা পার্টি রেজিস্টার্ড আছেন এবং এই পার্টির যিনি organising general secretary Brajagopal Debbarma এবং গৌতম দেববর্মা, যিনি আমাদের জনজাতি সমাজে আর্টিস্ট, ওনার প্রফেশনাল, উনি সিঙ্গার। তারপরে তিপ্রা মথা থেকে বিশেষ করে যুবকরা আমাদের কমলপুর বিধানসভার যে প্রায় 22 জন যুবক, যারা জনজাতি যুবক, তারা আজকে আমাদের দলে সামিল হচ্ছেন। টোটাল প্রায় 28 জন ভোটার আজকে ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হচ্ছেন এবং আমি নবাগতদের আমাদের ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ থেকে ওনাদেরকে স্বাগত জানাই। তো আমি একে একে সবাইকে উপরে আসার জন্য আমার অনুরোধ থাকবে। প্রথমে ব্রজগোপাল দেববর্মা এবং গৌতম দেববর্মা। Ektu Kokborok khe koi de, tarpore koraita. Kokborok. লাস্টে। লাস্টে দেখো।